RVA mu na nsen hpe jawm hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai lang na lamang hta shawng nnan htai ya mayu ai gaw, Shawng de Sam mung Loi Seng Urawng Manlum mare hta nga lai wa nna, ya Lashu Sara Daw Ginwang Namtun Urawng Bung Mun mare hta shanu nga ai Yawsep Luksing, Sau Yaw san ai ga san langai, lahkawng ngu na ga san i, dai hta shi kaning nga i nga yang, num langai hte dinghku de nna kasha langai lu ai da. Dai hpang madu jan gaw kaga la langai hte rau nga nna kasha lahkawng pyi bai lu sai da. Shi gaw dai ni du hkra num kaga n la ai sha, sadi dung let la taw nga ai da. Shi chyoi pra ai hkum hkam mai na kun da? Bai, shi kaga num hte dinghku bai mai de na kun da? Hkum sha na agung alau de du mat mat re ai majaw, gara hku wa lawt lu na kun, nga nna san tawn da ai. Mai sa, ndai gaw kachyi mi galu na re yaw. Yawsep Luksing Sau Yaw e, na a dinghku mayak lam hpe na lu ai majaw, wa jau ge myit n pyaw ai. Rai tim, myit shaja ga yaw, myit shaja ga, akyu hpyi ga. Nang Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, akyu hpyi let, shakut nga ai majaw shakawn ai. Myit n daw n hten ai sha shakut ga, Karai Kasang nang hpe karum ya na, lam madun ya na re. Nang num bai la mai kun nga nna ga san mahtai hpe gaw, nan dinghku nnan hpang wa ai shaloi, dai shaloi, hpan wa na rai yang, dinghku de wa na rai yang, nan a manghkang ni a shingdu labau hpe atsawm sha bai nhtang dinglik yu ra na re. Dai gaw, na a ginwang up jau, shing n rai, nawku hpung a tara masa atsawm chye nna hpaji jaw ai marai langai ngai hte hkrum shaga yu yang, kaja dik re. Ga shadawn, na madu jan hte rai n hkungran yang, num jan, shing n rai nang, nang hkum nan, myit n lawm ai, dinghku de na myit n lawm ai, bai marai langai ngai masu ai, dai na ga sadi jaw ai masu na, dai mari ya na, wora mari ya na, ja gumhpraw, ja rung rai ni e, bai kumhpaw kumhpa jaw ai, shalen ai, hkui ai, bai jahkrit shageng ai, ndai zawn re lam ni lama nga ai rai yang, nan a hkungran ai sakramentu gaw n awng ai. Ndai hpe chye ra yaw, n awng ai. Dai lam ni lama nga ai rai yang gaw, tinang a sara daw rung de sa nhtawm, dai sara daw rung kaw nna, nan a hkungran ai, awng ai, n awng ai ngu ai hpe bai nhtang jep ya na, hpa majaw ndai hku byin ai ngu ai hpe nhtang jep ya nna, lama wa n awng ai rai yang gaw, sara daw a rung kaw nna laika shapraw nhtawm, nang dinghku nnan kaga bai mai de ai, ngu nna htai ya ai. Akyu hpyi let, tinang a wa jau ni, sara daw ni hte jahkrup ga, ngu nna n-gun jaw dat ai yaw.